Malia waleko awawashi benu ambobuna awawashi kambioni dani awawashi kotu wajana awawashi kambioni dani awawashi mano natirani awawashi marata oko soresako funadako garmamutol Raju fokokotako oko kankesanta umale malista unandabar rachekiya oko keroko oko ini fikire titoko masi mirgake anchi fikire balla fo isa ingada isa yudo gogore daboko oko tridantiko oko dinnichako oko baredako oko Kurumfudiko, Oko, Basovilako, Oko, my husband, Oye, yes, your husband, and you start to do it. Baredako, Oko, Shakako, Oko, Jiniko, Oko, Onadako, Koshoroko, Oko, Hatuko, Oko, La Pequena Temiti, Kanke La Peta, Sambusako, Oko, Lenchako, Oko, Asako. Oko, burrico, fungeko, oko, erico, lentato, tormasticaco, tridantida. Guardi jolento kotoko maserati toftani, una makabar bada na makeno barbar. Afanyiko, oko, namu anjala tunawama baize, anikanam bekula. Rachu, tridanti oromoti, namu anjala tunawama. Ama fakenya, teri ko jete nawam tetana, ati teri jalatta hecho. Stiamo a manare sunilal. Ati harre ko jete na amna ati harre jallata hechu. Malia waleko awawashi benu ambobuna awawashi kambioni dani awawashi kotu wajana awawashi kambioni dani awawashi mano natirani awawashi nyani sitana awawashi radioni dani awawashi yajole atautole yajole atau eka tole Aminyung kaba awisi mali madaga maju jilu ko dile aminyung kaba awisi mali sirgachu howe awisi mali maladura we awisi mali yeduga chore awisi mali awinda gati wawali jane madaga gunya
Marata ko, oko. Soresa ko, furada ko. Garmamu tola. Raju fokokota ko, oko. Kan keessan ta'u malee maalis ta'u nan dabbaru. Raachee kiyya, oko. Qeerroo ko, oko. Inni fiqiretti tokkummaasi. Mirga kee, anchi fiqire. Baallafoo dhiisa hin gadda dhiisa hedhuyyu dogoggore. Daabboo ko, oko. Tiriidantii ko, oko. Dinnicha ko, oko. Bareedaa ko, oko. Qurunfudii ko, oko. Basobilaa ko, oko. My husband, wayye. Yes, your husband. Eenyus taatu dubartii. Bareedaa ko, oko. Shaaqaa ko, oko. Jinnii ko, oko. Onaadha ko. Koshoroo godhe, oko. Hattuu godhe, oko. Laphee kee natti miti kanke laphee ta'uu jedhe. Sambusaa ko, oko. Leenca ko, oko. Xaasaa ko, oko. Umburrii ko, umburriin immoo fungee ko, oko. Xeerii ko, isheen kun illee taatu. Xormaastikaa ko, tiriidantiidha. Warri ijoolleen tokkummaa asirratti dhuftanii nama maqaa barbaadan namaa kennuu barbaadu. Affaanyii ko, oko. Namuu waan jaalatuun na waama baay'isee. Ani kanan beeku laa. Raachuu tiriidantii Oromooti. Namuu waan jaalatuun na waama. Amma fakkeenyaaf xeerii ko jettee na waamte taanaan ati xeerii jaallattaa jechuudha. Isti amma nama na arrabsuun ilaala. Ati harree ko jettee na waamnaan ati harree jaallattaa jechuudha.